Halo guys, berhubung hari ini udah bukan hari ini lagi, udah 2 hari ya, batuk, pilek, dan mungkin masuk angin juga. Jadi karena banyak tutorial di YouTube yang mengatakan madu dicampur dengan jeruk nipis bisa menjadi obat batuk dan pilek. Kita coba ya. Kamera masuk kemari. Ini asamnya kita pencet-pencet dulu sambil gelinding-gelinding gini supaya dia airnya banyak keluar nanti ya. Batuk pilek ini guys sangat menyiksa sekali guys. Kebetulan cuaca di sini tuh sering panas hujan guys ya. Hari ini tiba-tiba paginya cerah, siang hari hujan, jadi bisa membuat kita jadi sakit batuk pilek seperti ini guys. Oke guys, makin baik deh guys. Ini digelinding-gelinding sambil tekan gini tujuannya supaya makin lembek dan airnya nanti banyak yang dapat. Oke guys, nah bisa nih. Jika ingin motong jeruk nipis mengambil airnya, jangan begini guys ya, tapi begini. Oke, jangan begini ya, jangan melintang, tapi ikuti dari pangkal ujung tangkai sampai ke belakang nih. Begini. Gitu guys. Nah, ini batang tengahnya guys, kita pencet guys. Nah, banyak airnya guys. Silakan kasih. Nah, lumayan segini airnya guys, dapat nih. Oke. Lihat tuh. Sekarang kita campur. Ini bukan iklan ya, udah sih di Madu Rasa. Buat si kecil juga ini bagus ini guys. Sambil aduk-aduk, jangan lupa subscribe, like, and share ya guys, biar channel kita ini semakin berkembang. Boleh juga tanya-tanya kira-kira apa yang ingin muncul. Oke. Happy mau? Ini obat ini. Oke guys, minum guys. Tenggorokannya langsung segar guys. Mantap. Oke. Sampai ketemu lagi di video berikutnya. Bye bye.